Tere, mina olen maratonimees Roman Fosti ja täna räägime, kuidas alustada jooksmisega. Kui ma tulen tervise rajale ja ma tahan teha kiiremat jooksu, siis treeninguiks alustate dünaamilisest harjutusest. Samamoodi kui ma lähen võistlusele, siis ma teen läbi dünaamilised harjutused. Ehk siis harjutus, mis kestab 15-30 sekundit ja harjutused kokku siis 5-10 minutit. Alati tuleb alustada dünaamilise harjutusi ülevalt alla. Nii et alustamegi pearingid 5 ühtepidi, 5 teistpidi ja siis lähme käteringide juurde 5 ühtepidi, 5 teistpidi samamoodi. Järgmisena võtame ette puusad samamoodi 5 ühtepidi ja 15 pidi rahulikult suured puusaringid. Seejärel lähme põlveringide juurde või siis põlved koos. Järgmisena pöiaringid. Siit edasi võib võtta sellise jooksi asendi ja puudutada põlvega maapinda ja keerata teisele poole ja sama asi. Siit jääme hark seisu ja puudutame vastas käega vastas jalga. Op. Siit saame ilusti seljaga liikuma. Nüüd venitame pealmist reit, et võiks moiduks 15-20-30 sekundit ja siis vahetame poolt. Järgmisena venitame pöida, lähme kuskil seina najale ja surume seina nii, et tunneme venitus sääremarjas. Kant peaks olema siis maas. Järgmisena oleks hea teha jala viputused. 10 kordust mõlemale jalale. Ja kõrvale samamoodi. Mõlema jalaga. Ja nüüd oleme valmis minema kiirele jooksule. Staatiline venitus kestab 30 sekundit plus, ehk siis mida rohkem on saanud lihas koormust, seda pikemalt võiks seda venitada. Vahel isegi venitan 2 minutit ühte lihasgruppi, kui ta on saanud rohkem koormust. Teeme läbi põhilised jooksujate lihaste venitusharjutused. Esimene oleks tagumise reie venitus, ehk siis paneme jala kuhugile peale, toks puusude kõrgusel. Ja seejärel hakkame vaikselt minema kehaga alla poole. Võime võtta ka siit varvast kinni, tõmmata varvast enda poole, siis on venitus ka sääremarjas. Ja siit lähme nii kaua, kuni suudame ükskord siis pea vastu põlve saada. Oluline selliste staatiliste venitusharjutuste puhul on see, et me ei tohi minna üle valu läve. Kui me jõudnud valu piirini, siis hoiame seal. Ja kui tunneme, et see valu on ära läinud, siis lähme natukene veel sügavamale venitusse. Aga kindlasti ei tohi hammastega risti hoida valu, vaid tuleb hoida pikalt venitust ja üks päev see venitus läheb paremaks. Nii, siis tuleme siia, venitame pealmist reit. Kui me jookseme pehmel maastikul või üles alla, siis saab palju koormust. Pealmine reis, seda võiks vähemalt 1 minut hoida mõlemal jalal. Järgmisena väga oluline on pöia venitus. Panen jala kuskile posti serve ja hakkan siit tulema postile lähemale kehaga. Venitus peab tundma siis sääremarjas.